Sara, beth si? Ti'n edrych fel pe bai bod ti wedi gweld ysbryd. Beth sy'n bod? O, ffindes di'r hen sach ma ti fas y drws y bore yma, pan nes ti mas i ôl y llath. O, wela i weld yma'n hen sach yw endy fe, sy'n eisiau ti boeni. O, Sara, sach y postmon yw hwn. O, mae e'n llawn llythyron. O, tiar, drycha Sara, beth mae fe'n neud fan hyn? Mae rhaid ni fynd â hwn draw i siop 9. Fydd y postman yn galw na heddi. Derym lan nawr te Hewcyn, mae rhaid ti orffen sgrifennu'r llythyr mae Sion Corn heddi. Mae pawb arall wedi sgrifennu llythyron a'i postio nhw ers dyrnodau, ti'n gwybod. O lad yr iad a war ei daith o flwydd i wneud ei waith. Mae'r gwynt yn oer a'r nos yn ddi, ond bydd yn galw yn eich tŷ. Sion Corn, a'i farf yn wyn, ddaw yn ei gerbyd dros y bryn. Nawr te, derym lan, Hewcyn. Wyt ti wedi penderfynu beth wyt ti eisiau, Hewcyn? Car? Wyt ti'n berffaith siŵr? Tractor wedys ti ddoi? Iawn. Car coch. O'r gorau te Hewcyn. Eleni. Beth? O, ti di newid dy feddwl? Wyt ti eisiau beic nawr? Iawn. Beic. Beic. Na ni te... Oes amlen da ti Hewcyn? Oes e? O, mae hi fan hyn. Dwi'n gweld. Diolch Hewcyn. Sion Corn, gwlad yr ia. O nawr te Hewcyn, mae well i ni frysio draw i siop 9 i ni gael prynu stamp i gael postio'r llythyr yma. A gobeithio na dyn ni ddim yn rhy hwyr yn dy fe. Helo 9. Mae Sara wedi ffindio'r sach ma ti fas y tŷ y bore yma. Oedd e'n llawn llythyron. O na, dyn ni heb edrych i bwy ma nhw. O'r gorau de, os oeddi chi meddwl ddylen ni. Dyma ni. O! Sion Corn! O! Sion Corn! Un arall i Sion Corn. O, dwi'n gweld y lythyr di hwn, efe, Sara? O, wela i. Sion Corn. Sion Corn. O, llythyr Meical Mwnci yw hwnna. Dwi'n nabod i ysgrifen trad brain e. 9? Mae'r llythyron mae i gyd i Sion Corn. Beth 9? Mae'n rhy hwyr i ddanfon llythyron i Sion Corn. Neu nhw ddim cyrraedd herbyn y Nadolig. O, Sara, dyma beth yw problem. Mae'r postman siw fod i anghofio'r sach yma. O, bydd neb yn cael anrhegion yn Ffalabalam eleni. Helo, Geraint a Sara. Helo, 9. Gawn ni stamp i roi ar amlen Hewcyn os gwelwch chi'n dda, 9. Credwch neu beidio mae Hewcyn wedi gorffen sgrifennu lythyr at Sion Corn o'r diwedd. Wel, mae'n flin da fi weithio ti, Gwyneth, ond mae'n rhy hwyr i ddanfon llythyron i Sion Corn heddi. O, na. Na fe, wi wedi pregethu o ti ers dyrnodau Hewcyn am fynd ati sgrifennu. Ti fydd yr unig un yn Ffalabalam heb anreg fore Nadolig. Na ge, na fi neb yn cael anreg yn Ffalabalam eleni. Neb yn cael anreg? Be ti feddwl, Geraint? O, dwi wedi postio'n llythyr i ryw wythnos yn ôl. A Sara Meical Mwnci, bostion i nhw'r un dyrnod. Wyt ti'n cofio, Sara? Dyma dy lythyr hi, yn y fe Gwyneth. O. A dyma un Sara. A dyma un Meical Mwnci. Ble gythoch chi'r hynna? Dwi'n cofio postio'r llythyr yn y blwch postio ar y sgwar. A Sara Meical yn gwneud yr un pryd. Ble gythoch chi'r llythyron na? Wel, mae'n stori hir, Gwyneth, ond ffeindiodd Sara y sach ma yn llawn llythyron i Sion Corn ar y pafin bore yma. Wel, beth yn y byd oedd hi'n neud ar y pafin? Wel,
wedi syrthio o'r fan bost o nain yn feddwl. O, wel ddyle Arthur Arth fod yn fwy gofalus. Wi'n mynd i chwilio amdano fe, ond fydd hwn yn Nadolig diflas i bawb yn Ffalabalam, fydd neb yn cael anreg. Dere Hywcyn, ewn ni chwilio am Arthur Arth nawr. Nas dim pwynt fynd i chwilio am Arthur Arth, os e. Mae'n rhy hwyr i ddanfon y llythyron mae Sion Corn heddi. Na, rhaid ni iste fan hyn a meddwl am beth allwn ni wneud. O, falle bod ti'n iawn, Geraint. Ond beth allwn ni wneud? O syniad y rywun. Be nain? Ffonio. Ni allwn ni ffonio Sion Corn. Wel, dyna syniad da. Gymerith i munud i ffonio Sion Corn. Be? O, Hywcyn, yn y wir. Be si? Wel, mae Hywcyn yn gweud sef wedi meddwl am ffonio, fydde dim rhai bod e wedi sgrifennu llythyr o gwbl. O, ti'n bwdwr, Hywcyn. Nawr te, pwy sy'n mynd i ffonio gynta? O, Geraint, beth am i ni wneud un rhestr hir o be mae pawb yn Ffalabalam ise, lle bod pawb yn gorfod ffonio? O, dyna syniad da. Pam sy'n ni ddim wedi meddwl am na. Os dan o bapur ydy Gwynedd? Os fan hyn, edrych. Neu di wneud ysgrifennu a wnaeth Hywcyn a Sara finne fynd i ffind o mas beth mae pawb moyn wrth Sion Corn. O'r gored. Sara, pa anreg wyt ti se nawr? Sgidiau sglefrio. Iawn, na ni. Ac wyt ti Hywcyn se o beic oedd e'n dy fe? Be? Ti di newid dy feddwl tractor? O, ti di newid dy feddwl eto Hywcyn. Iawn, tractor amdani te. O, beth am Michael Mwnci? O, diar. Ie, beth am Michael Mwnci? Dwi'n mynd deall i ysgrifen e. Wy'n siŵr mae doctor bydd Michael rhyw ddwrnod. Hywcyn a Sara, a rai ni fynd i chwilo amdano fe i ni gael ffind o mas beth mae fy moyn o'r Sion Corn. O'r gore te. Iawn te. A mae well i fi fynd draw i'r blwch ffonio i gael dechrau darllen yr rhestr yma i Sion Corn. Na ni, ewn ni ar y beic bach fyddwn ni fwy cloi. Diolch man. Ble mae Michael Mwnci te? Beth, Sara? Ie, ti'n iawn. So fe'n gallu sgwennu mwy clir, fydde ddim yn gorfod edrych amdano fe. Na, ble mae e? Michael! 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 Dir, os dim sôn ymateb, ych chi'n gwybod? Wedi trial ddwywaith cyn hyn. Ble ma fe? Ble ma Sion Corn? A ble ma Geraint? Helo! O, ti. Be wedodd Sion Corn te? Wel, Geraint, dwi wedi trial dair gwaith yn barod. Mae'r ffôn yn canig, ond does neb yn ateb. O, mae'r rhai fod Sion Corn yn brysur iawn. O, weloch chi Michael Mwnci? O, do. Oedd e draw ar bwys gweithdi Mabon, chwarae'n yr eira. O, be mae fe'n anreg na te, Geraint? O, wel, King Kong. King Kong? Beth yw hwnnw? Wel, dim syniad y fi, ond oedd Michael yn gweud fydde Sion Corn yn gwybod. O. Wyt ti am roi cynnig o'r ffonio na te, Geraint? O'r gore. Falle gai fwy o lwc, ynddo fe? Gobeithio. Wel, King Kong. dim ateb. O, wel, mae'r rhai fo Sion Corn yn brysur iawn, ti'n gwybod. Ond na fe, dim ond 2 ddiwrnod sydd gyda fe tan y Nadolig i gael yr anrhegion i gyd yn barod, ynddo fe? Ie. A Nadolig eitha diflas fydd yn Ffalabalam a neb yn cael anrhegion. O, diar. No, y ffôn. Pwy sy'n at y fed? Helo. Ffalabalam 232. Sion Corn. Sion Corn. O! Helo. O, dwi'n gweld. Chi heb dderbyn yr un llythyr o Ffalabalam. Wel na, chi'n gweld, nath sach syrthio o gefn y fan bosta, oedd hi'n llawn llythyron i chi. O, diolch yn fawr iawn i chi, Sion Corn. Diolch o galon. Os mae'r rhestr dan i fan hyn. Estyn y rhestr o hyn. O, iawn, Geraint. Mani. Sara, sgidiau sglefrio, ie. Hywcyn, No, I haven't. Hywcyn, a Michael, King Kong. O, iawn te. O, wel, diolch yn fawr iawn i chi. A Nadolig llaw... Mae peth yn iawn at y Geraint. O, di. Bydd Sion Corn ar ei ffordd i Ffalabalam nos y fori. O, da iawn. Mae'n sach yn llawn anrhegion ni, fe ddaw i lawr trwy gornau'r tŷ, rhaid cysgu'n sownd yn dawel iawn, os ydych am o sanau llawn.
Thaw yn ei gerbyd dros y bryd. Mae'r sach yn llawn anrhegion hi, bydd aw i law drwy gormau'r tŷ. Rhaid cysgu'n sownd yn dawel iawn, os ydych am hosaneth llawn. Sion corn a'i farf yn wyn, thaw yn ei gerbyd dros y bryd. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr.